Goldie, der Stream läuft. Nice. Nice, so muss das sein. Scheiße, jetzt kannst du ja eigentlich selber mal die Lautstärke voll aufdrehen da dort und dann sag mal was, dann hörst du es selber. Wie ich dich wahrnehme. Rocksmith. Einfach mal so, zack, jo. Audio. Oho. Könnte ich jetzt einen Verstärker anschließen und dann geht's ab. Was ist denn schon wieder los hier? Escape. Was machst du denn heute? Mit 3 noch wach, Mann? Schläfst du noch? Was? Ich hatte die letzten 2 Tage, wenn es ein bisschen kälter in meinen Rücken reingekam, ist dann haben meine Nieren angefangen. Was ist denn los? Mehr trinken, Junge. Was ist denn wo passiert?
los? Bist du erfroren, Junge? Nicht gut. Nichts gut, Junge. Musst du gehen, Arzt. Sagen, aua, aua. Mach so bitte Rapper. Lerne einen Song. Oh, irgendwie tut Rücken weh. Bliat. Bliat, nix geht. Bliat. Alter, das gibt's doch nicht. Was ist denn schon wieder kaputt? Echt ganz normal, es liegt irgendwie an der Gitarre. Lautsprecher, digital, Audio, pass mal auf, drehen wir das vielleicht mal um hier. Wiedergabe, bla bla, okay. Wo ist das scheiß Fenster? Pass mal auf, wir müssen da glaube ich einen Lautsprecher. Scheiß Game rein und schauen wir mal, was die Gitarre macht. Da ist irgendwas nicht richtig. Schau mal, selbst die Seiten erkennen gar nicht. Was meinst du? Erkennt das Programm auch, ob sie gestimmt ist? Ja, ja, klar, selbstverständlich. Da kommt schon so leise an. Na, irgendwas fehlt da, gell? Schau mal, Spielsound funktioniert einwandfrei. Spielsound funktioniert, nur die Gitarre kommt leise an. Remastered Edition. Da ist irgendwas nicht richtig.
komme ich auch ganz normal an. Echt, du hörst dich ganz normal. Ja, Ich versteh's nicht. Wenn du mich normal hörst und die Gitarre normal hörst, dann muss irgendwas bei mir nicht passen. Aber die ja. Soundeinstellung, du siehst sie ja selber, oder? Ah nee, das Spiel ist drüber. Ja, hast du dieses Retake-Sound-Dings? Ja, ja, Realtek High Definition Audio. Hast du den Manager auch drauf? Den Realtek Manager, ich glaube schon. Und da mal schauen, ob da die Verstärkung drin ist. Aber eigentlich, Das hatte gestern alles einwandfrei funktioniert. Ich habe nichts gemacht. Hm. Ich habe lediglich nichts verändert. Ich habe nur ausgeschaltet. hm, hm, hm. Deutscher Streamer. Hast du den Gitarrenschlag, also die Seitenanschläge, hörst du das ordentlich? Gerade nicht. Oder warte mal, ich habe den Song gar nicht. So, gleich normal. Ja. Poldi, Junge. Check nochmal. Check. Hallo? Hallo? Oh, irgendwas schlägt da voll aus. Das ist schon mal gut. Das gibt's nicht.
das ist ein falsches Teil. Einwandfrei. Presta Shop Open Card? Jetzt können Sie Ihre Kenntnisse belegen. Absolvieren Sie einen Test, um ein offizielles Zertifikat von Template Monster, einem führenden Webvorlagenanbieter, zu erhalten. Sie haben Kannst du mal. Ich peil das nicht. Ich weiß nicht, warum es nicht geht. Latency. You see behind me to the TV on this table via HDMI cable only. Now, keep in mind, HDMI cables process audio and video both, but they process them at different speeds, which is why you'll notice a delay between the video and the sound that's coming out of the guitar. Keep in mind that this is Rocksmith 2014's least ideal setup. You can notice between when I pluck the string and when you can hear the guitar sound come back out of the TV, there's a noticeable delay. Now, when you're playing a real song, a delay like that's going to be unacceptable. But there's a way to fix it using the equipment I've got back here. Number one is the Xbox 360 audio adapter. You've got one end that goes into the back of the Xbox 360, and the other end outputs sound separately via RCA cables. So let's take an RCA Y cable that I've got back here. The RCA end plugs into this side, and while this Y cable in particular goes out to a male 1/8" jack, which will conveniently plug into the PC speakers I've got back here. Keep in mind that the video is still going via HDMI cable from the 360 to the TV. That hasn't changed. The only thing we've done is separated the audio and put it to the PC speakers. Now, bear in mind, when you do this, you want to turn the volume on your TV all the way down so you're not getting duplicate audio, one latent and one not. Check out how it sounds. Perfect. The same principle can be applied if you're just using a component cable to play your games from your 360 or your PS3 for that matter. Check it out. The component cable looks like this. This end obviously goes into the back of your Xbox 360, but the ends that are supposed to go into your TV are conveniently separated between video and audio. While the video cables, being the red, blue, and green ones, will still go back into the TV, you can route the audio separately
In this case, we're going to route it into those same PC speakers I was using with our HDMI setup. I'm using a very small, inexpensive Y adapter to get the RCA male into the 1/8 inch auxiliary in on the PC speakers. This will produce the same effect as rerouting the audio through the Xbox 360 audio adapter. For PlayStation 3 users, you can separate the audio and the video while running video through HDMI without the need of a specific adapter. All you need is the PlayStation 3 RCA or component cables. They can hook up to the back of the PlayStation 3 at the same time as the HDMI cable can. And instead of hooking up both the audio and the video parts of the component or AV cables, you only need to hook in the audio to your external source. The principle is you're trying to separate the audio processing from the video processing going out of the back of your video game system. Doing so will eliminate the lag to an imperceivable amount. In this video, I do a real quick demonstration of how to use your own amp with Rocksmith. You're going to need a splitter, and make sure it's a mono splitter, 1/4 inch male to 2 1/4 inch females. And the setup is extremely simple. Just put the splitter into the guitar, run one line to your amp, and the other line to your PS3 using the Rocksmith cable. Obviously we have to mute the guitar in Rocksmith, so go into the Tools menu, select Options, and in the Options menu you'll find the mixer. Once you're in the mixer, you're going to lower your guitar volume all the way down, or just a little, so you can hear it. You don't want that Rocksmith guitar competing with your own. So for comparison purposes, I